בעזר השם דעה דף י ד, מיר הייבן אן פיר שורות פון אויבן די הייליגע משנה, פאר מיר הייבן אן די משנה וועט מען מקדים זיין, די משנה גייט רעדן וועגן צושטויסן תבלין און מלח, צו מען מעג עס טון ביום טוב צו נישט, און אין וואס א סארט אופן מען טוט דאס, דאס הייסט אמאל, און אזוי באמת היינטיגע צייטן אויך, די מציאות פון תבלין און מלח איז אז ס'איז איין שטיק לכתחילה און מען דארף עס צושטויסן און מאכן עס זאל ווערן קליינע שטיקלעך מען זאל עס קענען נוצן, דאס הייסט שחיקה, דאס איז א תולדה פון טחינה, טוחן הייסט אז מען נעמט תבואה און מען צורייבט עס עס זאל ווערן קמח. די נושא פון אונזער משנה איז ווי אזוי מען מעג עס טון ביום טוב, איז מען דארף מקדים זיין, נישט אלע מלאכות פון אוכל נפש איז מותר ביום טוב, עס איז דא מלאכות וואס האבן געלערנט אז יא, אבער עס איז דא מלאכות וואס נישט, כדוגמא לדבר, אנהויב די דריטע פרק רעדט מען וועגן צידה, מען טאר נישט פאנגען אין יום טוב אפילו לצורך אוכל נפש, די זעלבע זאך אין דף ג' האבן מיר געלערנט אז קצירה איז אסור ביום טוב אפילו לצורך אוכל נפש, די גמרא איז דן אז אפשר ביצה שנולדה ביום טוב איז אסור שמא יעלה ויתלוש, און תלישה און קצירה איז אסור ביום טוב אפילו לצורך אוכל נפש. אין אונזער סוגיא איז וויכטיג צו מקדים זיין, טחינה איז בעצם אסור, ס'איז בפירוש געפסקנט אין שולחן ערוך אין תצ ה, דאס איז פון די מלאכות וואס איז נישט מותר ביום טוב אפילו לצורך אוכל נפש. איז אז מיר זענען דן וועגן שחיקה, צושטויסן תבלין מיט מלח, וואס דאס איז בעצם א תולדה פון טחינה, וואלט עס געדארפט זיין אסור לגמרי, ס'איז נישט דא אין דעם קיין מחלוקת אז טחינה איז אסור אפילו לצורך אוכל נפש, פארוואס וועלן מיר זען אין די משנה אז ס'איז בעצם מותר, און ס'איז נאר דא א ויכוח צו מ'זאל עס טון מיט אזא סארט שינוי צו מיט א אנדערע סארט שינוי, די תירוץ איז, ס'איז דא מער ווי איין מהלך, ס'איז דא אויף דעם א גאנצע נושא אין ראשונים אחרונים, אבער מ'וועט זאגן איין ווארט, נאר זאגן די ר"ן, די ר"ן איז מסביר, די מלאכות וואס זענען אסור ביום טוב אפילו ס'איז לצורך אוכל נפש, זענען אסור מדרבנן. ס'איז דא וואס האבן געלערנט, למשל די ירושלמי אין דף ג' האט געלערנט אז ס'איז דא מלאכות וואס זענען אסור מדאורייתא, וואס איז פאר לישה איז אסור מדאורייתא, מ'לערנט עס פון א פסוק, אבער די ר"ן לערנט נישט אזוי, די ר"ן זאגט אלע מלאכות מדאורייתא וואלטן געווען מותר ביום טוב לצורך אוכל נפש, נאר די מלאכות פאר לישה האבן חכמים גע'אסר'ט, ווייל די סארט מלאכות איז א דרך אז מ'טוט עס לימים הרבה. ס'איז א מציאות אז נארמאל נוצט מען עס, מען טוט די מלאכה אויף אסאך אסאך תבואה, אויף אסאך אסאך פירות, און מען טוט עס אויף נאך יום טוב, מען טוט עס אויף א אופן וואס איז בכמויות, האבן די חכמים עס גע'אסר'ט, וויבאלד אז ס'זעט נישט אויס עס איז לצורך יום טוב, אבער ס'איז א חכמים'דיגע איסור. איז ער מסביר אז אז מ'איז טוחן זיין תבואה איז טאקע דא א פראבלעם ווייל מען טוט עס בדרך כלל מיט א גרויסע כמות, אבער אונזער משנה רעדט דווקא וועגן מלח און תבלינים, און מלח ווי תבלינים, נארמאל מאכט מען עס אביסל אויף אמאל, הגם אז מען קען עס מאכן אסאך אויף אמאל אויך, אבער עס איז זייער נארמאל, הרבה פעמים מאכט מען עס נאר אויף אביסל, און ס'איז א אנדערע סארט מלאכה ווען מען טוט אביסל, מען טוט עס ליומי, מען טוט עס אין א אנדערע סארט זאך, מען מאכט מען מאכט עס נישט אין א גרויסע ריחיים, נאר מען מאכט עס אין א מדוך און א מדוכה מ'וועט באלד זען, ולכן האבן חכמים עס נישט אריינגעלייגט אין דעם גרויסן איסור, און און כעיקרון קען עס זיין מותר לצורך אוכל נפש, מ'האט עס נישט גע'אסר'ט ווייל מ'טוט עס נישט אויף א גרויסע כמות, די משנה וועט נאר זאגן אבער אף על פי כן האבן די חכמים מצריך געווען א שינוי, כדי עס זאל זיין ניכר אז ער איז נישט עוסק במלאכה גדולה מיט א גרויסע כמות זאל מען עס טון מיט א שינוי. מיר זעען אין די משנה וואס איז דער שינוי. איצטער, די משנה רעדט וועגן אמאליגע צייטן האט מען צושטויסן דעם מלח מיט די תבלינים, האט מען געהאט א מדוך און א מדוכה, דאס מיינט אז די כלי וואס איז מקבל די מלח מיט די תבלינים הייסט א מדוכה, ס'איז געווען א גרויסע שטעקן וואס הייסט מדוך אדער ס'הייסט בוכנא, וואס מיט דעם שטויסט מען, מיט דעם האקט מען אויף די מלח מיט די תבלינים און ס'ווערט קליינע שטיקעלעך אין דעם אין דעם מדוכה. נארמאל זענען ביידע געמאכט פון אבן, סיי דער מדוך און סיי די מדוכה. זאגט די הייליגע משנה, בית שמאי אומרים תבלין נידוכין במדוך של עץ, תבלין דארף נישט האבן אזא גרויסע שינוי, און א קלענערע שינוי איז גענוג, איז דער מדוכה קען בלייבן פון אבן, נאר דער מדוך זאל נישט זיין פון אבן, ס'זאל נאר זיין פון עץ. רש"י זאגט דא די גירסא אז ס'דארף נישט קיין שינוי בכלל, אבער דער מהר"ם וואס איז דא דא אין די גיליון צוגעשטעלט אז מ'דארף גובר זיין אין רש"י אז ס'דארף נישט האבן קיין גרויסע שינוי ס'איז גענוג מיט א קליינע שינוי, נאכאמאל די מדוכה בלייבט די זעלבע, דער מדוך איז פון האלץ אנשטאט פון אבן. אבער מלח דארף א גרעסערע שינוי, די שינוי פארוואס ס'איז אזוי וועט מען זען אין די גמרא, ווייל מלח איז מ'זאל עס נישט אריינלייגן אין א מדוכה, נאר מ'זאל עס אריינלייגן בפך, פך דאס איז א פך של חרס, און דאס איז דער שינוי זיינע פון מלח, מ'קען עס ווייטער האקן מיט של אבן, ווייל אויב איז שוין געביטן די מדוכה צו א פך של חרס איז עס שוין גענוג א שינוי, אבער בכל אופן מלח דארף א גרעסערע שינוי. אדער ובעץ הפרור, דאס הייסט אנשטאט נוצן א מדוך זאל ער בכלל נוצן נישט קיין שטעקן, ער זאל נוצן א כף גדולה. א גרויסע לעפעלע, וואס דאס איז א גרויסע שינוי, איז מלח דארף א גרויסע שינוי, אדער בייט ער די מדוכה, אדער ער נוצט אויף דעם מדוך א לעפעלע וואס דאס איז גענוג א שינוי. זאגט די משנה ובית הלל איז מער מיקל, איז בית הלל איז מער מיקל סיי ביי תבלין און סיי ביי מלח, און די ביי יעדע איינער גייט ער מיט א דרגה מער קלה'דיג, ובית הלל אומרים תבלין נידוכין כדרכן במדוך של אבן, תבלין דארף בכלל נישט קיין שינוי, קענסטו נוצן די מדוכה של אבן און מדוך של אבן, והמלח במדוך של עץ, מען איז מסכים אז מלח איז מער חמור ווי תבלין אזוי ווי בית שמאי, זאגט ער אז תבלין דארף מען בכלל נישט, און מלח קען מען האבן די קליינע שינוי וואס בית שמאי איז מצליח ביי תבלין איז בית הלל מצליח ביי מלח. איז לסיכום קומט אויס אז ביי תבלין וועט די מחלוקת בית שמאי און בית הלל זיין צו בכלל מען דארף א שינוי, בית הלל זאגט דאך אז ער דארף נישט קיין שינוי בכלל, און ביי מלח וואס איז מער חמור איז לכולי עלמא דארף א שינוי, די שאלה איז נאר לויט בית שמאי דארף עס א גרעסערע שינוי און לויט בית הלל איז א קלענערע שינוי גענוג. זאגט די גמרא, איז דכולי עלמא מיהת מלח בעי שינוי, דאס איז זיכער אז מלח איז מער חמור ווי תבלין, ס'דארף זיכער א שינוי, מאי טעמא? פארוואס איז מלח מער חמור ווי תבלין? ענטפערט די גמרא, רב הונא ורב חסדא, חד אמר, כל הקדרות כולן צריכות מלח, ואין כל הקדרות צריכות תבלין. איז רש"י מסביר, אלע סארטן תבשילים דארפן האבן מלח, האט דער מענטש געוואוסט פון נעכטן אז ער וועט דארפן האבן מלח, איז פארוואס האט ער עס נישט געטאן פון נעכטן? צוליב דעם האבן די חכמים געזאגט אז ער דארף א גרעסערע שינוי, ואין כל הקדרות צריכות תבלין, נישט אלעס דארף האבן תבלין, האט דער מענטש נישט געוואוסט מה יעלה בליבו לאכול מחר, האט נישט געטראכט, ולכן איז נישט אזוי שטארק חמור תבלין און ס'דארף נישט אזא גרויסע שינוי. איז באמת איז אז די משנה די גמרא זאגט נישט וואס איז די תוצאה פון די נפקא מינה, די גמרא איז נאר מסביר, מלח האסטו געוואוסט נעכטן איז עס מער חמור, תבלין האסטו נישט געוואוסט נעכטן איז עס ווינציגער חמור, איז מלח איז מער חמור, איז לויט בית הלל דארף עס האבן עפעס א שינוי און נישט גארנישט, און שפעטער לויט בית שמאי דארף עס האבן א גרעסערע שינוי ווי פון תבלין. דאס איז די גמרא. זאגט די גמרא, דאס איז לפי איינע פון די אמוראים. ס'איז דא א אנדערע אמורא וואס האט אפגעטייטשט אנדערש די חומרא פון מלח איבער תבלין, וחד אמר כל התבלין מפיגין טעמן, ומלח אינו מפיג טעמו. מ'מאכט עס פארדעם, לאמיר זאגן ער האט יא געוואוסט פארדעם, אבער די נפקא מינה איז במציאות, דער תבלין נאכדעם וואס מ'שטויסט אים איז דאס מפיג דער טעם, אזוי ווי מ'קען זען כריין למשל, אז ווי ווי וויפיל פארדעם אז מ'האט עס געטון, ווי דאס הייבט עס אוועק אין דער טעם, ס'ווערט אויסגעוועפט, מלח ווערט נישט אויסגעוועפט, אזוי די מציאות, ווען מ'האלט מלח, מלח ווערט נישט אויסגעוועפט, איז וויבאלד תבלין איז מפיגין טעמן, האסטו עס נישט געקענט מאכן פארדעם. מה שאין כן מלח האסטו יא געקענט מאכן פארדעם, איז דאס איז די חומרא פון מלח, ס'איז נישט תלוי צו ער האט געוואוסט צו ער האט נישט געוואוסט, ס'איז תלוי אין די מציאות פון דעם. מאי בינייהו צווישן די צוויי אמוראים, ענטפערט די גמרא איכא בינייהו דידע מאי קדירה בעי לבישולי, לאמיר זאגן איינער האט געוואוסט וואס ער וויל, ער האט געוואוסט, איז לויט די לישנא קמא אז ס'איז תלוי ווייל ער האט נישט געוואוסט, איז דעמאלטס וועט אפילו תבלין דארפן האבן א שינוי, וויבאלד דו האסט דאך געוואוסט, לויט די לישנא בתרא, דאס וואס ער ווייסט און ער ווייסט נישט איז נישט מעלה ומוריד, די תבלין בלייבט מיט זיין קולא, ווייל תבלין איז מפיגין טעמן אז אפילו דו האסט געוואוסט איז די הלכה אז דו דארפסט נישט האבן קיין גרויסע שינוי, אדער לויט בית הלל דו וועסט נישט דארפן האבן קיין שינוי בכלל. אי נמי זאגט די גמרא א פארקערטע נפקא מינה, דמוריקא, דאס איז א סארט תבלין וואס איז נישט מפיג טעמו, איז א סארט דאס איז כרכום זאגט רש"י, אויב ס'איז אזא סארט תבלין וואס איז אינו מפיג טעמו, איז הוא לא היה יודע מה יבשל מחר זאגט רש"י האט נישט געוואוסט, לויט די לישנא בתרא דארף ער האבן א שינוי, לויט די לישנא קמא דארף ער נישט האבן קיין שינוי, לויט די לישנא בתרא אז ס'איז תלוי אין מפיגין טעמן וועט דער תבלין זיין מער חמור ווי אלע תבלינים, כ'האב געטראפן א תבלין וואס איז נישט מפיג טעמו איז ער די זעלבע חמור אזוי ווי מלח, לויט די לישנא קמא איז נישט מעלה ומוריד צו ס'איז יא מפיג טעמו צו נישט מפיג טעמו, נאר די עיקר איז אז דו האסט נישט געוואוסט נעכטן איז תבלין מער קל. דאס איז די צוויי מהלכים. מ'דארף זען ס'איז דא א נפקא מינה, מ'האט געזען ס'איז דא די צוויי נפקא מינות וואס איז דא, די שאלה איז ווי וועמען מ'פסק'נט, צו מ'גייט ווי די ווי די גאנג צו ווי די אנדערע גאנג, מ'וועט באלד רעדן הלכה'דיג צו מ'נעמט אן ווי די ערשטע גאנג צו ווי די צווייטע גאנג. אמר רב יהודה אמר שמואל, ער האט געזאגט אינגאנצן מער קלה'דיג, כל הנידוכים נידוכין כדרכן אפילו מלח, תבלין, מלח, אפילו מלח וואס איז חמור, כדרכן, מ'קען עס טון אן קיין שום שינוי. פרעגט די גמרא וואס הייסט והאמרת מלח איז בעי שינוי? מען האט דאך אפגערעדט אז אפילו בית הלל איז מצריך א שינוי ביי מלח, ענטפערט די גמרא, שמואל האט איבערגעזאגט בשם א תנא וואס האט זיך געדונגען מיט אונזער משנה, הוא דאמר כי האי תנא דתניא אמר ר' מאיר, ר' מאיר האט נישט געלערנט ווי אונזער משנה, ר' מאיר האט געזאגט לא נחלקו בית שמאי ובית הלל על הנידוכים שנידוכין כדרכן ומלח עמהן, דאס איז געווען קלאר אז אפילו בית שמאי איז מודה צו בית הלל אז אלעס איז נידוכין כדרכן אפילו מלח. איז דא מען רעדט נישט, ס'איז דא דא צוויי נקודות, ערשטנס בית שמאי איז מודה אז ביי תבלין דארף מען נישט קיין שינוי, און מלח אין מעון איז נישט מלח אליין, נאר אויב דו ביסט שוין דו ביסט שוחק דא תבלין וואס דו קענסט עס טון אן א שינוי, קענסטו אריינלייגן מלח אין דער מדוכה אויך. דאס איז וואס בית שמאי איז מודה צו בית הלל און אויף דעם איז גאר קיין מחלוקת נישט דא, ולכולי עלמא תבלין דארף נישט קיין שינוי, איינס, צוויי די מלח קענסטו אריינלייגן אין דעם. איז וואס איז די מחלוקת פון אונזער משנה, לויט ר' מאיר, לא נחלקו אלא לדוכה בפני עצמה, מלח אליין, ס'הייסט אן תבלין, דא איז געווען די מחלוקת שבית שמאי אומרים מלח בפח ובעץ הפרור, דאס הייסט עס דארף האבן א גרויסע שינוי. נאך א זאך האט בית שמאי מחמיר געווען לצלי אבל לא לקדירה, דאס האט מען נישט געלערנט אין אונזער משנה, אבער אין אונזער אבער דא שטייט נאך א זאך אז נאר אביסעלע נישט קיין סאך, איז די אמת איז אז אז מען קוקט גוט, דער ר' מאיר האט נישט מחמיר געווען בדעת בית שמאי אין די ערשטע חלק, ר' מאיר זאגט בית שמאי האט געהאלטן ווען דו מאכסט מלח כשלעצמו איז עס בפח ובעץ הפרור, פונקט אזוי ווי בית שמאי האט געזאגט אין די משנה מלח בפח ובעץ הפרור, איז לפי דעם קומט אויס אז ער האט דערווייל נישט מחדש געווען בדעת בית שמאי נאר די צווייטע חלק, אז ריכטיג אז בית שמאי זאגט ווען מען דארף, ער האט מחדש געווען בדעת בית שמאי אז תבלין דארף נישט האבן קיין שינוי. און אויב מען מאכט מלח צוזאמען מיט די תבלין איז בסדר, אבער במלח אליין האט ער נישט מחדש געווען, נאר אז וואס, אז במלח איז דא א חומרא בדעת בית שמאי אז לצלי אבל לא לקדירה, נאר אביסל און נישט קיין סאך. איז ס'קומט אויס אז אפילו אז ר' מאיר לערנט די מחלוקת אסאך מער קולא'דיג, אבער ס'איז דא דא איין פרט וואס ר' מאיר האט מוסיף געווען בחומרא, אז ווען בית שמאי זאגט אפילו דו מאכסט א גרויסע שינוי ביי מלח, איז אויך נאר ווען ס'איז אביסעלע מלח, נאר מלח וואס מען דארף האבן לצלי און נישט מלח וואס מען דארף האבן לקדירה. האבן שוין געלערנט אין דף י"א אז צלי דארף האבן ווינציגער מלח ווי קדירה, ווייל די עצם בראטן נעמט ארויס די מלח, לפי שיטת תוס' דארטן דארף צלי בכלל נישט קיין מלח, נאר ער טוט עס אביסעלע לטעם, אבער נאר אביסעלע מלח מעג מען שוחק זיין. און ווייטער, ר' מאיר האט געלערנט בדעת בית הלל, ובית הלל אומרים בכל דבר. דאס הייסט אז בית הלל איז דא זייער מיקל, און ער לערנט אז אפילו מלח וואס איז א דבר חמור, איז נישט מוגבל אין דעם שוחק זיין, מען קען עס שוחק זיין אפילו כדרכו, דאס מיינט בכל דבר. פרעגט די גמרא בכל דבר סלקא דעתך, וואס הייסט בית הלל זאגט אז מען קען שוחק זיין ממש אין אלעס, וואס הייסט ממש אין אלעס קען מען שוחק זיין, רש"י איז מסביר אפילו בדבר שאינו ניטל בשבת, ס'איז משמע אז אפילו אזא סארט זאך וואס איז אינו ניטל בשבת, דאס מיינט א מוקצה'דיגע כלי, זאגט די גמרא ניין, אלא אימא לכל דבר. דאס מיינט אז לכל דבר קומט צו זאגן אז אין הכי נמי בית הלל רעדט אז די עיקר נקודה פון בית הלל איז צו זיך דינגען מיט בית שמאי וויפיל, און ער זאגט נישט מוגבל לצלי נאר אפילו לקדירה קען מען, דאס איז די עיקר חידוש פון בית הלל. און כלפי וועלכע כלים? ער רעדט נישט וועלכע כלים, איז וועלכע כלים אוודאי טאר מען נישט נוצן קיין מוקצה'דיגע זאך. אבער בית הלל האט געהאלטן, דאס איז וואס איז אונז נוגע, ר' מאיר לערנט בדעת בית הלל אז מען קען כדרכו, רש"י איז עס מדגיש, הגם אז בית הלל האט נישט בפירוש געזאגט אין וואסארא אופן, ווייל בית הלל האט בעיקר גערעדט וויפיל מלח מעג מען, אפילו מלח לקדירה, אבער בית הלל האט געהאלטן אז מען מעג כדרכו, איז רש"י מדייק, ווייל לאמיר נעמען די ברייתא, אויב ר' מאיר זאגט אז ס'איז דא א זאך וואס לא נחלקו, און שפעטער זאגט ער אלא נחלקו ביי דעם און דעם. איז די גאנצע נפקא מינה צווישן וואו זיי האבן זיך נישט חולק געווען, וואו האבן זיי זיך יא חולק געווען, אז ווען מלח איז צוזאמען מיט תבלין איז נישט דא קיין מחלוקת, ווען מלח איז אליין נאר דארטן איז דא די מחלוקת אז בית שמאי איז מצריך א שינוי און בית הלל איז נישט מצריך א שינוי, איז דאס איז די איינציגסטע חילוק צווישן די רישא מיט די סיפא, ס'איז נישט דא דא קיין חילוק אז בית שמאי האט געזאגט ווען ס'איז כדרכו און בית הלל זאגט אז ס'טאר נישט זיין כדרכו, מען רעדט א גאנצע צייט ווען ס'איז כדרכו, מען האט בכלל נישט גערעדט וועגן דעם נושא וואס מען דארף האבן א שינוי, מען האט געזאגט אז ווען ס'איז צוזאמען מיט די תבלין דארף עס נישט קיין שינוי, אזוי איז געשטאנען, ווען ס'איז צוזאמען דארף עס זיכער נישט קיין שינוי, ווען ס'איז אליין איז בית שמאי מצריך א שינוי, און בית הלל איז נישט מחדש דבר, בית הלל זאגט אז אפילו ווען ס'איז אליין איז נישט דא דארט קיין הגבלות, אז ס'איז נישט דא קיין הגבלות קענסטו וויפיל דאס איז, דאס מיינט אפילו לקדירה, און אז ס'איז נישט דא קיין הגבלות איז אפילו כדרכו. איז לסיכום, שמואל וואס האט געלערנט אז מען קען כל הנידוכין נידוכין כדרכן ואפילו מלח, האט געמיינט צו זאגן אפילו מלח אליין, ווייל ער האט גע'פסק'נט אזוי ווי ר' מאיר האלט בדעת בית הלל, און בית הלל האלט דאך אז אפילו מלח ווען ס'איז בנפרד אן תבלין מעג מען עס שוחק זיין אן קיין שום שינוי בכלל, אזוי האלט ר' מאיר בדעת בית הלל, דאס איז די סיבה פארוואס שמואל האט אזוי גע'פסק'נט, האט אנגענומען אזוי ווי ר' מאיר בדעת בית הלל. זאגט די גמרא ווייטער, אמר ליה רב אחא בר אדא לבריה. ער האט געזאגט פאר זיין זון, אדער דער ב"ח איז גורס אמר ליה רב לרב אחא בר אדלא, איז וואס האט ער געזאגט, כי דרכת אצלי, כי דרכת אצלי אצלויי דידך, ווען דו זעסט אז דו אז דו צוקלאפסט און דו צושטויסט זאלץ, זאלסטו זען אז דו זאלסט אביסל מטה זיין די מדוכה על צידה, זאלסט עס האלטן קרום. פארוואס האט ער, ודורך און אזוי קענסטו עס שטויסן, און וואס האט ער געמיינט? רש"י זאגט אז ער האט גע'פסק'נט אז ס'איז מותר לגמרי, אזוי ווי שמואל האט געזאגט בדעת בית הלל ווי מ'האט יעצט געזאגט, נאר ער האט געוואלט עפעס א שינוי, עפעס לחומרא זאגט ער זיין, עפעס זאל זיין עפעס מער חמור, נישט ווייל ס'איז מעיקרא דדינא, האט ער געזאגט אז האלט עס אביסל צו די זייט. נאך א מעשה זאגט די גמרא, רב ששת שמע קול בוכנא, רב ששת האט געהערט ווי אזוי מ'האקט ביי אים, ער האט געהערט ווי איינער האקט ווי איינער האקט זאלץ, געהערט אז מ'האקט זאלץ. אמר האט ער געזאגט, האי לאו מגואי דביתאי הוא, דאס איז נישט פון מיין שטוב, איך ווייס אז עס איז זיכער נישט פון מיין שטוב, ווייל איך האב זיי גע'אסר'ט צו שטויסן במרוב של אבן. די גמרא זאגט, ווי האט ער געקענט אזוי גוט הערן, ודילמא אצלויי אצלי, ער האט דאך אויך מסכים געווען אז אויב מ'איז מטה על צידו איז מותר, איז אפשר ווען דו הערסט אז זיי האקן מלח אבער ס'איז אצלויי אצלי, האט ער געזאגט ניין, דשמעיה דהוה צליל קליה, האט געקענט הערן אויף דעם קול אז די מדוכה ליגט נישט באלכסון נאר ס'ליגט גלייך, ער האט געקענט הערן דעם שינוי. זאגט די גמרא, ודילמא תבלין הוה, אפשר איז דאס תבלין, וואס תבלין דארף נישט קיין שום שינוי און דארף אפילו נישט קיין אצלויי אצלי. זאגט די גמרא, תבלין נבוכי מנבח קלייהו, תבלין האט א שטערקערע א אנדערע סארט קול, נאר ס'איז נשמע אזוי ווי א נביחה, די כלב איז נובח, רש"י זאגט ווייל ביי תבלין איז דא אזעלכע גרעינים וואס עס צוברעכט זיך, ס'עפענט זיך אויף, איז האט ער געקענט הערן דעם חילוק פון מלח מיט תבלין, און ער האט געקענט הערן די חילוק צו די מדוכה ליגט גלייך צו קרום, האט ער געוואוסט אז די מדוכה ליגט גלייך און ס'איז מלח, און ער האט דאך גע'אסר'ט אויף אזא אופן, און ער האט געוואוסט אז בני בית הערן זיך צו וואס ער זאגט, זיכער איז מוכרח אז ס'איז נישט פון מיין שטוב. ווי די משמעות איז, ווען ס'וואלט יא געווען פון, ווען ס'איז פון א אנדערע שטוב איז נישט קיין פראבלעם, נישט געזאגט אז ס'איז אסור, נאר געזאגט אין מיין שטוב לאז איך נישט אזוי. איז פון דא ברענגט די ר"ן א ראיה אז דאס וואס רב אחא בר אבא האט געזאגט לבריה זאלסט זיך זען צו מטה זיין על צידו, און פריער געזאגט די ר"ן זאגט אז ס'איז נאר א חומרא, והראיה פון די גמרא אז ס'איז נאר א חומרא, אבער זעט זיך אז רב ששת האט נישט געארט אז יענער טוט עס, נאר געזאגט ביי מיר אין שטוב בין איך מצריך אז ס'זאל זיין דער חומרא. און דאס איז די סיכום פון אונזער גמרא. איז לאמיר אביסל מתקן זיין און זיך מרחיב זיין אויף דעם דא אפאר שיינע זאכן דא. ס'איז באמת דא צוויי גרסאות במחלוקת בית שמאי און בית הלל, די משנה האט געלערנט אז די מחלוקת בית שמאי און בית הלל איז מער חמור, און לפי די משנה איז בית הלל איז יא מצריך אז ס'זאל זיין א שינוי ביי מלח, און מ'האט געזאגט אז ס'איז דא טאקע צוויי סיבות פארוואס מלח איז מער חמור ווי תבלין, אדער ס'איז מער חמור ווי תבלין וויבאלד ער האט געוואוסט נעכטן אז ער וועט דארפן האבן מלח, אדער ס'איז מער חמור ווי תבלין ווייל ער האט געוואוסט אז ס'איז נישט מפיק טעמו. איז לפי די ערשטע גירסא, דאס איז די גירסא פון אונזער משנה, איז דאס איז אלץ סברות בדעת בית הלל, ווייל בית הלל דארף אויך א שינוי אין מלח, איז פארוואס האט בית הלל מצריך געווען א שינוי במלח, א שינוי זוטא על כל פנים, איז אדער צוויי איינער פון די צוויי טעמים, דאס איז די מסקנא אין בית הלל לויט די גירסא פון אונזער משנה, אדער אויב מ'גייט ווי ר' מאיר, לויט בית הלל דארף מען נישט האבן קיין שינוי בכלל. תוס' דא, דיבור המתחיל איכא בינייהו, ברענגט אז די צוויי טעמים וואס מען דערמאנט, צו ס'איז תלוי ווייל ס'איז מפיק טעמו, צו ס'איז תלוי ווייל ער האט געוואוסט פון נעכטן אז ער גייט דארפן האבן, זאגט תוס' אז מ'גייט לחומרא בכל ענין, און די נפקא מינות וואס די גמרא האט געברענגט ביי ביידע פון זיי וועט זיין אסור, דאס הייסט סיי ביי מוריקא און סיי ווען ער האט געוואוסט, וועט אננעמען די ביידע זאכן לחומרא, ווייל לכל צד יש קולא וחומרא, גייט מען לחומרא. פירט אבער אויס תוס' ומיהו, ער זאגט נאך א זאך אינמיטן שפעטער זאגט ער ומיהו, ער זאגט למעשה נישט קיין נפקא מינה, ווייל למעשה פסק'נט מען ווי שמואל אז כל הנידוכין נידוכין כדרכן, און מען זעט דאך אז די אמוראים האט דאך האבן אויך זיך געפירט ווי שמואל, מ'האט יעצט געזען רב אחא בר אדלא מיט רב ששת, זיי האבן דאך אנגענומען אז מען דארף עס נאר לייגן אויף די זייט, אבער למעשה מען פסק'נט ווי דער שיטה אז קיין אמת'ע שינוי דארף מען נישט ווייל בית הלל איז מצריך אפילו מלח אן קיין שינוי, און תוס' ברענגט וכן פסק רב אלפס, אז אז רב אלפס וכן פסק רב יהודאי גאון בהלכות פסוקות, וכן הלכה למעשה, דהכי מילתא תליא ואשלי רבה היא, מען דארף נישט האבן קיין שום שינוי בכלל. פירט אויס תוס' ביים סוף, דאס איז דריי מיט א האלבן שורות פאר ער ענדיגט תוס', תוס' זאגט אז לפי דעם אפילו יש להתיר אפילו כי ידע מהו כדי לפי מה שפירשתי בשם הגדולים אז מען פסק'נט אז ס'איז מותר קען מען מאכן אפילו כי ידע מהו קדירה בעי לבישולי אפילו לא מפיק טעמו בכל אופנים איז מותר למעשה פירט ער אויס המחמיר לדוכן מערב יום טוב. הרבה ביחד, יתברך באלוקים ובשם המיוחד. דער וואס איז מחמיר אף על פי כן, און ער מאכט עס מערב יום טוב, הרבה ביחד, יתברך באלוקים ובשם המיוחד. דאס איז א לשון פון תוס'. איז צוויי נקודות איז דא אין די לעצטע, ערשטנס וואס מיינט דאס הרבה ביחד? ווי קומט דא אריין אסאך צו ווינציג? ס'איז עפעס א מעלה צו מאכן הרבה ביחד? אסאך האבן זיך שטארק געמאטערט מיט דעם, אנדערע האבן געוואלט טאקע בייטן די גירסא צוליב דעם. נאך א זאך איז וואס איז דעם נושא פון יתברך באלוקים ובשם המיוחד אזא עקסטערע ברכה וואס תוס' גיבט אונז? האב איך געזען אזא שיינע ווארט פון פון ר' הלל ליכטענשטיין, געווען דא אין אמעריקע, געווען די די רב פון קראסנא, כוונת הלב, ער האט אזא געוואלדיגע ווארט, ער האט געזאגט אז ס'שטייט באמת פון פריערדיגע ספרים שוין אז הרבה ביחד, וואס הייסט עס הרבה ביחד? אז ער מאכט אסאך כדי אז ס'זאל נישט זיין מפיק טעמו, ווייל אויב מ'מאכט עס פאר יום טוב קען דאך זיין א ענין פון מפיק טעמו, איינער וואס מאכט עס ערב יום טוב און ער טוט אסאך הרבה ביחד כדי אז ס'זאל טאקע בלייבן שארף, ער וועט באקומען די ברכה פון אלוקים ובשם המיוחד. זאגט ער פארוואס? זאגט ער וויבאלד ווען איינער זאל עס טון ער זאל מחמיר זיין על עצמו, ער וועט זאגן אז איך וועל עס מאכן פאר יום טוב, איז דאך דא דא א פראבלעם אז ריכטיג אז ער איז מחמיר אין הלכות יום טוב אבער ער האט ווינציגער שמחת יום טוב וויבאלד ער האט נישט קיין געשמאקע תבלינים. אויב וועט ער מאכן פארקערט ביום טוב וועט ער מותח זיין, וועט ער האבן בעסערע שמחת יום טוב, אבער ער איז זיך מזלזל אביסל אין דעם לאו פון יום טוב די איסור מלאכה. איינער וואס האט מקיים געווען ביידע, סיי ער האט עס געמאכט ערב יום טוב כדי ער זאל נישט מזלזל זיין אין דעם לאו פון לא תעשה כל מלאכה, און סיי ער האט עס געמאכט אסאך צוזאמען כדי ער זאל האבן דעם געוואלדיגן עשה פון שמחת יום טוב, ער זאל האבן דעם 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 געשמאקייט, אז ער זאל האבן א געשמאקע שמחת יום טוב, איז ער יוצא ידי שניהם, באקומט ער דער ברכה, זאגט עס איז ידוע אז אויף קיום מצות עשה איז די ברכה און די השפעה קומט מצד הרחמים, קומט דאס פון שם הוויה, אז איינער איז מקיים מצות לא תעשה, איז דעמאלטס באקומט ער די השפעה פון שם אלוקים, זאגט ער יתברך באלוקים מחמת בקיום לא תעשה, בשם המיוחד אז די מצוה פון שמחת עונג יום טוב, סאו דאס מיינט תוס' צו זאגן, געשמאקע פשט. נאך א שיינע זאך איז דא בדרך דרש וואס איז דא פון די אור פני משה. האט ער געטייטשט די גמרא פון רב ששת וואס ער האט געזאגט שמע קול בוכנה, ער האט געזאגט האי לאו מגואי דביתי אז ס'גייט ארויף אויף די מלחמה וואס א מענטש האט מיט זיין יצר הרע, האט ער געזאגט אז רב אחא האט ווען עס גייט ארויף אויף רב ששת, ער האט ער האט מחנך געווען אין שטוב אז מ'זאל זיך נישט מאכן נישט קיין זאל זיך נישט מתגרה זיין מיט די יצר הרע, מ'האט געהאט אין מסכת סוכה אז מ'טאר נישט זאגן האי גירא בעינא דשטנא, ווייל דאס קען ברענגען די יצר הרע זאל זיך שטערקער וועלן זיך מתגרה זיין מיט אים, איז ער פלעגט זאגן די עצה איז ווי אזוי מען קריגט זיך מיט די יצר הרע, תפילה, מען בעט די אייבערשטער אל ישלוט בנו יצר הרע מיט אלעס, און אלעס איז בכדי אז מען זאל זיך נישט קריגן מיט די יצר הרע נאר על ידי תפילה. האט ער געהערט א רעש ווי איינער קריגט זיך מיט די יצר הרע, האט ער געזאגט דאס איז נישט פון מיין שטוב, אין מיין שטוב איז נישט דא דער רעש, האט מען געפרעגט פארוואס, ווייל איך ווייס ביי מיין שטוב איז תפילה, מען קריגט זיך נישט מיט די יצר הרע אזוי. באופן של התגרות, האט איינער אים געפרעגט וואס הייסט, די גמרא זאגט, אפשר אפשר קומט דאס פון פון א אופן פון תפילה, דאס מיינט ער האט געמיינט צו פרעגן, ווער האט דיר געזאגט אז דו ווייסט אז ס'איז ודומי אצלויי אצלי אזוי געשמאק אריינגעטייטשט, ודומי אצלויי אצלי, אפשר דאווענט ער, צלי מלשון תפילה, האט ער געזאגט דשמעיה לר' צלאל קלי, ער הערט ווי יענער שרייט שטארק זאגט ער, ער האט געשריגן באופן של מלחמה. ס'איז נישט געווען באופן של תפילה, תפילה איז מיט א נעימות אזא, דארט צלאל איז איז מער א העכערע קול, ער קען דערהערן אז ס'איז נישט פון תפילה. זאגט ער ודילמא תבלין הוה, אפשר איז מיט די תורה וויל ער מנצח זיין דעם יצר, ער לערנט געשמאק, און פון לערנען געשמאק איז פשט איז אז ס'איז אז אז תבלין איז דאך די תורה, די תורה איז דאך די תבלין, עס קען זיין מיט נישט מיט תפילה, נאר מיט תורה ווייטער נישט בדרך של התגרות. האט ער געזאגט נבוכי מנבח כולי האי, האט געזאגט אז אויב די רעש וואלט געווען פון לערנען וואלט די יצר הרע אפגעצויגן פון דארטן תיכף ומיד, און איך זע אז דער וואס ער מאכט דער קול, ס'האלט זיך אין איין ציען דעם קול, ס'איז משמע אז די יצר הרע נאך אלץ דארטן און ער קריגט זיך נאך מיט אים, ס'נעמט נישט אזוי לאנג, איז מוז זיין אז יענער קריגט זיך מיט די יצר סתם אן תורה און אן תפילה, דאס איז נישט פון מיין שטוב, איך האב מחנך געווען אנדערש. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן. אין עושין טישני ואין קוצרין במכתשת, איז טישני איז א אופן וויפיל אין וויפיל שטיקעלעך מ'איז מחלק די חיטים, אז מ'וויל אמאל מאכן אסאך אסאך שטיקלעך. איז טיפני מיינט צו פיר שטיקלעך, ס'איז א גרויסע ארבעט מ'זאל עס קענען טון, אז מחמת טירחא טאר מען עס נישט טון. נאך א זאך, מ'טאר נישט כותש זיין מכתשת, שטייט נישט וואס ווען וואו, די משמעות איז אז מ'טאר נישט מאכן אפילו באופן וואס ס'מאכט נישט צו פיר שטיקלעך, למשל ס'איז דא אנדערע זאכן חילקא ודייסא וואס דאס צוטיילט מען צו צוויי צו דריי, דאס טאר מען אויך נישט, איז גלייך פרעגט די גמרא תרתי, זאגסט מיר צוויי הלכות וואס איז משמע אז איינע איז סותר די צווייטע, פון די ערשטע הלכה איז משמע אז נאר טיפני טאר מען נישט, פון די צווייטע הלכה אין כותשין במכתשת איז משמע אז גארנישט טאר מען נישט, ענטפערט די גמרא הכי קאמר, מה טעם אין עושין טיפני לפי שאין כותשין במכתשת, צו די גמרא אין די שלב האלט מען טאר טאקע גארנישט און מען טאר נישט כותש זיין במכתשת, און מיר זאגן און פארוואס אין עושין טיפני וויבאלד מען טאר נישט נוצן בכלל קיין מכתשת, מכתשת איז א גרעסערע זאך, פריער האט מען גערעדט וועגן מדוך ומדוכה, מכתשת איז א גרעסערע וועג פון מאכן טוחן זיין פון כותש זיין, און מען טאר טאקע נישט אויף אזא סארט אופן ווי מכתשת, ס'איז א גרעסערע עובדא דחול, ס'איז מער א גרעסערע כמות, דאס טאר מען נישט טאקע, נישט משנה וואס. פרעגט די גמרא, בסדר אבער די לשון איז משמע עפעס איז יא דא מיט טיפני, ולימא אין כותשין במכתשת, וואלט געקענט שטיין נאר די צווייטע הלכה, וואס דארף בכלל שטיין טיפני? זאגט די גמרא, אי תנא אין כותשין במכתשת, ווען ס'וואלט נאר געשטאנען אזוי הוה אמינא הני מילי במכתשת גדולה, וואלט איך געמיינט נאר מיט א גרויסע טאר מען נישט, ווייל נארמאל ווען מ'רעדט וועגן מכתשת רעדט מען וועגן א גרויסע מכתשת, איז ווען כ'וואלט געזאגט א הלכה סתם אין כותשין במכתשת, וואלט עס געווען די משמעות אז מ'טאר נישט אין א גרויסע, איך וואלט געמיינט אבל מכתשת קטנה אימא שפיר דמי, וואלט איך געמיינט אין א מכתשת א קליינע קען מען טון, און איך וואלט געמיינט אז אפילו טיפני קען מען טון. קא משמע לן פארדעם האט די ברייתא געוואלט זאגן ערשט אין עושין טיפני, איז טיפני קען מען נישט מאכן בכלל, איז טיפני מאכט מען מיט א קליינע, מאכט מען מיט א גרויסע, ווען איך הער די ווערטער אין עושין טיפני פארשטיי איך שוין אליין אז איך טאר נישט מאכן אפילו מיט א קליינע, ווייל טיפני האט נישט צו א גרויסע, טיפני קען מען מאכן מיט א קליינע פונקט ווי מיט א גרויסע, איז ווען איך זאג אין עושין טיפני פארשטיי איך גלייך אז איך טאר נישט נוצן נישט א גרויסע נישט קיין קליינע, שפעטער שטייט אז אין כותשין במכתשת, אז פארוואס טאר מען נישט מאכן קיין טיפני, ווייל מען טאר נישט נוצן קיין מכתשת, יעצט ווייס איך אז מען רעדט וועגן אפילו וועגן א קליינע, ווייל טיפני איז אזוי ווי א סימן אז מען רעדט וועגן ביידע. לפי די גאנג פון די גמרא איז ווייטער אלעס אסור, סיי א גרויסע סיי א קליינע, סיי טיפני און סיי חילקא ודייסא, סיי אנדערע אופנים פון צושטויסן, נאר מען האט גענוצט טיפני צו מסביר זיין אז מען טאר נישט נוצן קיין שום מכתשת בכלל. טיפני איז אזוי ווי א סימן אז מען נישט מען רעדט נישט דווקא וועגן א גרויסע. זאגט די גמרא, והתניא, אין כותשין במכתשת גדולה אבל כותשין במכתשת קטנה, דא שטייט שוין בפירוש אז במכתשת קטנה מעג מען יא, קען מען נישט איינזעצן פריער אז מען טאקע אלע אופנים פון א מכתשת איז אסור, איז די גמרא טאקע חוזר, און די גמרא לערנט א נייע גאנג, אמר אביי, כי תניא נמי מתניתין במכתשת גדולה, ווען דאס שטייט אין די תנו רבנן אין עושין טיפני ואין כותשין במכתשת, רעדט מען וועגן טאקע צוויי הלכות, אין עושין טיפני מיינט אז מען טאר נישט מאכן די עקסטערע סארט טירחה פון מחלק זיין צו פיר שטיקלעך, ווייל דאס איז אסור אלס טירחה אפילו במכתשת קטנה, במכתשת קטנה אנדערע אופנים מעג מען טאקע יא, מכתשת גדולה טאר מען טאקע גארנישט אלס עובדא דחול, טאקע צוויי הלכות, און מכתשת קטנה אנדערע זאכן מעג מען, דאס איז פשט אין די ברייתא אבל כותשין במכתשת קטנה. זאגט די גמרא מיר גייען אין די י"ד עמוד ב' תניא רבא תניא האבן מיר שוין געלערנט פריער כי תניא נמי מתניתין במכתשת גדולה תניא. מיר גייען אריבער י"ד עמוד ב' רבא אמר רבא האט נישט געוואלט לערנען ווי אביי, מען האט דאך פריער שוין געזאגט אז רבא לערנט נישט ווי אביי, נאר מען האט געפרעגט א קשיא אויף רבא, איז רבא קומט ער זאגט א אנדערע תשובה, רבא אמר רבא גייט זאגן איך גיי צוריק צו מיין וועג, אז ס'איז מה טעם קאמר. דאס מיינט אז מה טעם אין עושין טיפני, וויבאלד מען טאר נישט מאכן מיט א מכתשת בכלל, און ס'איז אסור טאקע אפילו מיט א קטנה. איי דאס מען געדענקט א ברייתא וואס עס שטייט אז ס'איז דא א חילוק צווישן א גרויסע מיט א קליינע, און מכתשת קטנה איז יא מותר, און וואס איז די פראבלעם זאגט רבא אז איך האב געזאגט אז מכתשת קטנה איז אסור, און דו האסט געטראפן א ברייתא אז מכתשת קטנה איז מותר, לא קשיא, הא לן והא להו, ס'איז דא א חילוק בבל מיט ארץ ישראל, ס'איז אז בבבל שטייט נישט דא וואס די חילוק אין די גמרא שטייט נישט בכלל. אז רש"י לערנט אז אין בבל איז נישט דא קיין עבדים וואס זענען מזלזל אין הלכות, מעג מען נוצן א מכתשת קטנה, אין ארץ ישראל פלעגן זיי נוצן עבדים וואס זאלן זיי משמש זיין, און די עבדים האבן מיר מורא וועלן מאכן אפילו בגדולה, און זיי וועלן אפנארן זיי וועלן שפעטער זאגן זיי האבן עס געטון בקטנה, איז וואו ס'איז דא עבדים וואס ס'איז דא א חשש אז זיי וועלן יא נוצן אפילו א גדולה, איז נישט דא קיין ברירה נאר מען זאל אסר'ן אפילו אין א קליינע מכתשת, מ'אסר'ט האלב אלץ אינגאנצן. דאס איז די גאנג פון רש"י. אז די חילוק צווישן בבל מיט ארץ ישראל איז צו ס'איז דא עבדים וואס זענען מזלזל צו ס'איז נישט דא עבדים. די רמב"ם לערנט אינגאנצן אנדערש, די רמב"ם דאס איז אין פרק ג' הלכה י"ג, די רמב"ם זאגט אזוי. אין כובשין זאגט ער די די תבואה, אבל כובשין במכתשת קטנה, ובארץ ישראל אפילו בקטנה אסור, שהתבואה שלהם טובה היא, וויבאלד די תבואה איז גוטע תבואה, ואם כובשין אותה מערב יום טוב, אין בכך הפסד, וויבאלד עס איז נישט דא קיין הפסד זאגט די רמב ם, איז אין ארץ ישראל איז דא אזעלכע סארט תבואה וואס מען דארף נישט מאכן א כבישה ביום טוב, דאס איז די גאנג פון די רמב ם, אז די חילוק איז די איכות פון די תבואה. די ראב"ד דארטן אויפן פלאץ דינגט זיך, און די ראב"ד זאגט אז א דריטע חילוק, אין דעת נוחין מזה, אנשי בארץ זאגט ער עיקר תבשיליהם דייסה שאוכלים בו הלחם, די גמרא זאגט דאך אז זיי עסן נהמא בנהמא, איז פלעגן זיי מאכן במדוכה מכתשת גדולה, איז א מכתשת קטנה איז פאר זיי א גרויסע שינוי, איז בבבל איז דאס מותר ווייל ס'הייסט ביי זיי א שינוי, מה שאין כן ארץ ישראל, וויבאלד אז אלעמאל פלעגן זיי מאכן ווינציג, פלעגן זיי אלעמאל נוצן א קטנה, איז א מכתשת קטנה נישט קיין שינוי, און דאס איז די חילוק, אז אין ארץ ישראל הייסט דאס נישט קיין שינוי. דאס איז דריי מהלכים, די משנה ברורה ברענגט אלע דריי מהלכים, ער זאגט מ'דארף מחמיר זיין ווי אלע דריי, דאס הייסט אז באופן וואס ס'איז ס'איז א פלאץ וואס מ'מאכט, ס'איז אלע אלע נקודות, אויב ס'איז גוטע תבואה, טאקע טאר מען נישט, אז ס'איז דא א נפקא מינה צווישן פאר יום טוב און נאך יום טוב, אדער ס'איז אזא סארט פלאץ וואס א מכתשת קטנה איז נישט קיין שינוי טאר מען נישט, און אזוי ווייטער, אויב ס'איז דא עבדים וואס זענען מזלזל טאר מען נישט. די גמרא דערציילט רב פפי איקלע לבי מר שמואל. אמאל איז ער געקומען צו אים, אייתי ליה דייסה ולא אכל, ער האט נישט געוואלט עסן פון די דייסה, ווייל ער האט מורא געהאט אז ס'איז געטאן געווארן באופן וואס מ'טאר נישט. פרעגט די גמרא ודילמא במכתשת קטנה עבדוה, אפשר האט מען געטאן במכתשת קטנה באופן וואס מ'מעג, מ'האט דאך אפגערעדט אז אין בבל מעג מען במכתשת קטנה. זאגט די גמרא דחזייה דהוה דייק טפי, ער האט געזען אז ס'איז צו גוט צו שטויסן און דאס קען מען נאר מאכן מיט א מכתשת גדולה, ודילמא מאתמול עבדוה, אפשר האט מען עס געמאכט פון נעכטן, זאגט די גמרא דחזייה דהוה קליף צהריה. ער האט געזען אז ס'איז גאר ליכטיג, ס'שיינט אזוי די פלאץ וואס איז צובראכן געווארן, דאס מיינט אז ס'איז זייער פריש אז איר קענט זען. ואיבעית אימא, שאני בי מר שמואל דאיכא פריצותא דעבדי, אז גראדע ביי אים איז אין בבל יא געווען עבדים, איז ביי אים איז געווען א סיבה אז מ'זאל אסר'ן אפילו במכתשת קטנה, האט ער נישט געוואלט עסן, דאס מיינט אז ער האט חושש געווען צו די שיטות אז א זאך וואס איז געטון געווארן אין יום טוב שלא כדין טאר מען בכלל נישט עסן. דאס איז געבויט אויף די סוגיות פון המבשל בשבת בין בשוגג בין במזיד, ס'איז דא א רעדע אין דעם צו דא איז עס געווען אסור צו עסן מעיקר דדינא אדער ס'וואלט נאר געווען אסור מחמת חומרא, אבער געבויט אויף דעם דין אז אויב א זאך וואס איז געמאכט געווארן שלא כדין טאר מען נישט עסן, האט ער נישט געוואלט עסן דער זאך. זאגט די הייליגע משנה, הבורר קטניות ביום טוב, איז אונזער משנה איז בדומה צו די פריערדיגע משנה אז ס'איז דן וועגן איינע פון די מלאכות ביום טוב, צו ס'איז מותר על תוך הנפש צו נישט, מ'האט אפגערעדט אז נישט אלע מלאכות זענען מותר, איז אונז האבן פריער געזאגט אז טוחן איז נישט מותר, און די שחיקה בתבלין ובמלח האט די עקסטערע סיבה פארוואס ס'איז מותר, אבער די נושא איז געווען צו ס'דארף האבן א שינוי צו ס'דארף נישט האבן קיין שינוי. דא גייט זיין א מחלוקת בית שמאי ובית הלל צו בורר איז מותר צו נישט, באופן כללי, בית שמאי ובית הלל דינגען זיך צו בורר איז נכלל אין דעם היתר פון אוכל נפש. בית שמאי לערנט אז ס'איז נישט נכלל. און זאגט ער הבורר קטניות ביום טוב, איז בית שמאי אומרים בורר ואוכל, ער דארף עס טון אוכל מתוך פסולת, און ואוכל ער מוז עס עסן גלייך, דאס מיינט ער דארף האבן די גדרים פון שבת, אזוי ווי שבת אויב מען טוט אוכל מתוך פסולת, און מען עסט עס גלייך, און מען מאכט עס ביד ולא בכלי, דאס איז די דריי תנאים, דעמאלטס הייסט עס נישט קיין מלאכה, עס הייסט נישט קיין בורר, אפילו בשבת איז דאס מותר, בסדר, אויף אזא סארט אופן מעג מען, אבער לו יצוייר נישט מאכן די אלע גדרים, וואס דעמאלט איז דאס נישט א דרך פון אכילה, נאר ס'איז א דרך פון מלאכה, טאר מען נישט ביום טוב, פונקט אזוי ווי בשבת טאר מען נישט און ס'איז נישט דא קיין היתר פון אוכל נפש, בית הלל אומרים, בורר כדרכו, בחיקו, דאס מיינט ער קען נוצן, ער קען אפילו נישט אויף גלייך, ס'דארף נישט זיין איצטער גלייך, ער קען עס מאכן פסולת מתוך אוכל, און די דריטע זאך איז בקנון ובתמחוי, אז אבל לא בטבלא ולא בנפפא ולא בכברה, ס'איז די דריי זאכן וואס ער זאגט איז כדרכו מיינט פסולת מתוך אוכל, בחיקו מיינט אפילו לויט א אנדערע בחיקו מיינט אפילו צו לאזן אויף אביסעלע שפעטער, און מען מעג אפילו מיט א כלי, נאר דא ביי א כלי איז בעסער מדאורייתא וואלט מען עס אפילו געקענט בנפה ובכברה, ווייל מען מעג עס מאכן מיט א כלי באופן של מלאכה אויך, ווייל דו טוסט עס דאך למעשה לצורך יום טוב, מאכסט עס לצורך יום טוב מעגסטו טון וואס דו ווילסט, נאר רש"י האט שוין געזאגט פריער, און מען האט עס געלערנט אויף די שיעור פון דף י"ג, עס איז דף י"ב עמוד ב' אונטן, אז בית הלל זאגט בנפה ובכברה קוקט עס אויס כאילו דו מאכסט א גרויסע כמות שלא לצורך יום טוב האט מען מדרבנן גע'אסר'ט, אבער בקנון ובתמחוי קוקט עס נישט אויס אזוי האט מען נישט גע'אסר'ט מדרבנן. די משנה זאגט ווייטער רבן גמליאל אומר אף מדיח ושולה. איז רוב מפרשים לערנען אז רבן גמליאל איז מער מיקל ווי בית הלל, און כלפי דאס וואס בית הלל האט געזאגט אז בנפה ובכברה טאר מען נישט ווייל ס'קוקט אויס כעובדין דחול אז ער מאכט אסאך אויף איין מאל, איז לפי בית הלל וואלט געווען אסור אפילו. צו לאזן ווייקן די פירות אין וואסער, ווייל דאס פלעגט מען אמאל טון אסאך אויף אמאל, איז דאס אויך קוקט עס אויס כצורך של חול, איז ס'איז עובדין דחול, דאס איז געקומען רבן גמליאל און געזאגט אז איך בין אפילו דאס מתיר, מדיח ושולט, דאס הייסט לאזן ווייקן אין וואסער און די פסולת ווערט נפרד פון די אוכל, הגם אז מען טוט א גרויסע כמות און ס'זעט אויס לצורך מזון, איך בין אפילו מיקל אין דעם. זאגט די גמרא, תניא אמר רבן גמליאל במה דברים אמורים כשהאוכל מרובה על הפסולת, איז מיר גייען דא ארויף אויף די פרט וואס בית הלל האט געזאגט אז מען מעג נעמען די פסולת פונעם אוכל, זאגט רבן גמליאל אבער ס'איז מוגבל, דאס וואס מען מעג נעמען די פסולת פון אוכל איז נאר וואס ס'איז נישטא קיין טירחא בדבר, ווייל ס'איז דא אסאך אוכל און אביסל פסולת, איז מעג מען נעמען די ביסל פסולת אפילו שבת טאר מען נישט, אבער יום טוב איז נישטא קיין פראבלעם, ס'הייסט עס די מלאכה איז מותר לצורך אוכל נפש, אבער פסולת מרובה על האוכל, און ס'וועט זיין א גרויסע טירחא, איז מחמת די טירחא טאר מען נישט אפילו לדעת בית הלל, א טירחא טירחא איז נישט מותר, איז דברי הכל איז מוז ער עס טון אויפן וואס איז נישט קיין גרויסע טירחא, נאר איז לצורך מנוחת הפסולת. פרעגט די גמרא, פסולת מרובה על האוכל מי איכא מאן דשרי, כ'פארשטיי נישט, ווען די פסולת איז מער ווי דעם אוכל, איז ער דארף אונז קומען זאגן אז ס'איז מותר? ער דארף אונז קומען זאגן אז מען טאר נישט? סיי ווי סיי טאר מען נישט, דא דא, ס'איז נישט די ווארט סיי ווי סיי טאר מען נישט, בכל אופן איז דאס אסור. דא איז דא א פראבלעם ווען די פסולת איז מרובה על האוכל אז אלעס ווערט מוקצה. דא די גמרא קומט צו עפעס א נייע בעיה. פסולת איז מוקצה, ס'איז נישט דא קיין שום צורך בדבר, און וויפיל ס'איז דא פסולת מרובה על האוכל איז די אוכל ווערט אויך מוקצה, ווייל ס'איז בטל אזוי אין די מוקצה. פרעגט די גמרא, ווען ס'איז פסולת מרובה על האוכל, זאגסטו אז וואס זאל ער טון, זאל נעמען די אוכל און מניח את הפסולת כדי ס'זאל נישט זיין קיין טירחה, אבער אין אזא סארט אופן איז די גאנצע זאך מוקצה, הכל בכל איז מוקצה, און ווי קען מען קען מען דאך נישט טון בשום אופן. ענטפערט די גמרא לא צריכא דנפיש בטירחא וזוטי בשיעורא, דאס הייסט וואס דאס וואס רבן גמליאל האט געמאכט א במה דברים אמורים, דארף מען נישט זאגן אזוי ווי ער האט פריער געזאגט אז ווען ס'איז אוכל מרובה, אבער ווען ס'איז פסולת מרובה דארף מען עס טון אנדערש, ניין, ווען ס'איז פסולת מרובה איז טאקע אסור בכל אופן, ווייל די אוכל ווערט בטל פאר די פסולת וואס איז מוקצה און אלץ איז מוקצה. רבן גמליאל האט געזאגט דעם זעלבן ווארט אבער נישט ווען ס'איז דא א ריבוי פון פסולת. ער האט בעיקר געוואלט זאגן ווען ס'איז דא א גרעסערע טירחא צו נעמען די פסולת, דעמאלט מוז מען נעמען דעם אוכל. איז מען רעדט אין ביידע אופנים ווען די אוכל איז מער ווי די פסולת, כדי אז ס'זאל נישט זיין מוקצה. נאר רבן גמליאל זאגט זיין זעלבע ווארט, ווען נעמט ער די פסולת פון דעם אוכל? נאר ווען ס'איז גרינג צו נעמען די פסולת, למשל ס'איז גרויסע שטיקעלעך, אבער אויב ס'איז שווער צו נעמען די פסולת, וויבאלד עס איז קליינע שטיקעלעך און ס'איז א גרעסערע טירחה, דעמאלט לכולי עלמא דארף ער נעמען דעם אוכל און נישט דעם פסולת. אבער מען רעדט דא ווען די אוכל איז מער, כדי ס'זאל נישט זיין קיין פראבלעם פון מבטל זיין די אוכל זאל ווערן מוקצה. דאס איז מסקנת הגמרא לשיטת רש"י, להלכה איז דא דא אנדערע גירסא, מען פסק'נט אנדערש. זאגט די גמרא, רבן גמליאל אומר אף מדיח ושולה, תניא אמר רבי אלעזר ברב צדוק כך היה מנהגן של בית רבן גמליאל, וואס פלעגן זיי טון יום טוב ווען זיי פלעגן וועלן מאכן בורר אויף עדשים, שהיו מביאין דלי מלא עדשים ומציפין עליו מים, ער האט דאך געזאגט אז מען מעג עס טון יום טוב, איז די גמרא ברענגט אז זיי פלעגן עס טון למעשה, זיי פלעגן לייגן אסאך וואסער, ונמצא האוכל למטה פסולת למעלה, אלע פסולת איז ארויפגעשוואומען אויבן, אזוי האבן זיי געקענט עסן די עדשים. פרעגט די גמרא והתניא איפכא, מען האט דאך געלערנט אין א צווייטע פלאץ אויף די זעלבע מעשה אז ס'איז פאסירט אז די אוכל איז געגאנגען אויבן די פסולת איז געגאנגען אונטן, זאגט די גמרא לא קשיא הא בעפרא הא בגידא ווענדט זיך וואס א סארט פסולת, שווערע פסולת למשל עפר און אבנים פאלט אראפ, גרינגע פסולת למשל קש גייט ארויף, ס'ווענדט זיך וואס איז געווען די מעשה. זאגט די הייליגע משנה ווייטער בית שמאי אומרים אין משלחין ביום טוב אלא מנות, די משנה רעדט וועגן שיקן יום טוב א מתנה, איז באופן וואס איז בצורך יום טוב איז דאס מותר, איז דא רעדט מען וועגן וועגן די שאלה איז צו נאר אזעלכע סארטן מתנות וואס איז גרייט, צו אפילו אזעלכע סארטן זאכן וואס איז נישט גרייט. בית שמאי אומרים אין משלחין ביום טוב אלא מנות, דאס מיינט א זאך וואס איז שוין צוגעגרייט און מען קען עס שוין עסן איצטער, און מען קען עס נישט לאזן אויף מארגן, ווי רש"י זאגט כגון חתיכות בשר חתוכות, אדער דגים, ער שיקט ממש א גרייטע זאך. איז די מפרשים זענען מסביר, אויב ס'איז נישט קיין גרייטע זאך, איז די מקבל קען זיין אז ער וועט עס אוועק לייגן לצורך מחר, אפילו קען זיין ער וועט עס אפקאכן היינט, ווייל מען מעג דאך אפקאכן היינט ווייל ס'איז דאך יום טוב, אבער ס'קען דאך זיין ער וועט עס נישט נוצן היינט, וויבאלד אז ס'איז א טירחא וועט ער טראכטן ווייסטו וואס, כ'לייג עס אוועק אויף מארגן, וועט אויסקומען אז דער וואס האט געשיקט די מתנה האט זיך מטריח געווען שלא לצורך. איז די איסור לויט בית שמאי צו שיקן א דבר שאינו מוכן איז אלס טירחא ביום טוב שלא לצורך. ס'איז דא וואס לערנען אז ס'איז א אנדערע פראבלעם פון הוצאה שלא לצורך. ובית הלל אומרים משלחין בהמה חיה ועוף, דאס הייסט אזעלכע וואס מ'קען עסן ביום טוב, נישט באופן וואס איז מוקצה בין חיים בין שחוטים, אפילו ס'איז נישט צוגעגרייט, זאגט בית הלל אז מ'מעג. ווייל בית הלל האט נישט חושש געווען צו דער איסור וואס בית שמאי זאגט. ווייטער זאגט בית הלל נאך זאכן וואס מען מעג שיקן משלחין יינות שמנים וסלתות יין שמן סולת, איז סולת למשל איז נאך נישט גרייט, אבער בקטניות די אלע זאכן מעג מען אבער לא תבואה, תבואה האט מען דאך אפגערעדט אז ס'איז בכלל נישט ראוי, ווייל מיר האבן מקדים געווען פאר די ערשטע משנה אז טחינה פון תבואה איז אסור ביום טוב, איז תבואה איז א זאך וואס איז אזוי שטארק נישט גרייט, איז דאס איז זיכער איז פשט אזוי, נישט נאר ווייל ס'איז נישט גרייט, אלע אנדערע זאכן ס'איז נישט גרייט און מען מעג עס טון ביום טוב, דאס איז די ווארט איז אז ס'איז נישט גרייט און מען טאר עס נישט טון ביום טוב, נו, דאס זיכער טאר מען נישט ביום טוב, פארוואס שיקסטו עס אים, דו ביסט דאך סתם, דאס טאר מען נישט טון. איז בית הלל זאגט א זאך וואס מען טאר נישט טון ביום טוב איז לצורך מחר, א זאך וואס מען קען טון ביום טוב נאר אפשר וועט ער עס אוועק לייגן פאר מארגן, דאס אסר'ט ער נישט. ר' שמעון מתיר בתבואה, איז מיר לערנען די גמרא, ר' שמעון האט געהאלטן אז ס'איז דא וואס צו טון מיט דעם, ווייל ס'איז שייך מען זאל עפעס טון מיט דעם מעג מען. זאגט די גמרא תנא רבי יחיאל, חסידים האבן געלערנט אז מען מעג שיקן א דורון באופנים וואס איז מותר, אבער ובלבד שלא יעשנו בשורה, ער זאל נישט שיקן אסאך מענטשן, ס'איז א אוושא מילתא זאגט רש"י, ס'איז דא א געוואלדיגע זלזול ווייל מענטשן וועלן מיינען אז מען שיקט דא עסן אויף בשוק, איז איין מענטש מעג גיין, דריי מענטשן איז שוין צופיל, טון איין שורה פחותין משלושה בני אדם, דריי מענטשן איז שוין א פראבלעם, ווינציגער ווי דריי מעג מען, בעי רב אשי תלתא גברי תלתא מיני מאי, דאס מיינט אז איך שיק דריי מענטשן אבער יעדער מענטש ברענגט א אנדערע מין, איז ווען איך וואלט זיי געשיקט עקסטער וואלט זיכער געווען בסדר ווייל יעדע מאל איז א אנדערע מעשה. דא שיק איך זיי צוזאמען גראדע, אבער זיי יעדער איינער טראגט א אנדערע מין, ס'איז נישט אסאך פון איין מין. תיקו בלייבט דאס א שאלה. ר' שמעון מתיר בתבואה, פארוואס האלט ער אז מ'מעג שיקן תבואה? תניא ר' שמעון מתיר בתבואה כגון חיטין לעשות מהם לודיות, דאס איז א מאכל פון חיטין וואס מ'קאכט עס אפ רויערהייט, שעורים ווייל מ'קען עס נוצן ליתן לפני בהמתו, עדשים לעשות מהם רציסים אזא סארט מאכל, איז ר' שמעון האט געזאגט איך האב דאך א אופן ווי אזוי מ'מעג, ווי אזוי ס'איז שייך אז מ'זאל עס נוצן ביום טוב, נו איז אויב אזוי מעג מען עס שיקן ביום טוב? וואס האט די תנא קמא געהאלטן? די תנא קמא האט זיך בית הלל האט געהאלטן מען טאר נישט, וויבאלד אז עס זעט אויס אז ער שיקט עס אים אז מען זאל מאכן טוחן און זיך מתעסק בצרכי חול, ווייל דאס איז זייער מאדנע צו נוצן דער סארט עסן. איז דא איז שוין אויך בית הלל מסכים אז וויבאלד עס איז אזא מאדנע ווייטע זאך, קוקט עס אויס אז ער איז זיך ער איז זיך טורח שלא לצורך, מענטשן וועלן אזוי זען, איז דא דא א פראבלעם. כ'האב געזען א שיינע ווארט פון ר' נתן לובאד האט ער געזאגט אז פארוואס הייסט עס לודיות? ווייל ס'שטייט אין די גמרא מסכת שבת אז אנשי לוד זענען געווען רעוותנים, זיי האבן געגעסן אפילו מענטשן, איז לודיות מיינט אזא סארט מאכל וואס מ'מאכט פון חיטים וואס מ'מאכט גיך, און אזוי אזוי ווי אזוי ווי שטייט און גייט איז קאכט מען עס אפ און מ'עסט עס, עס איז א רעוותנות אזא. זאגט די משנה בקשר צו שיקן זאכן ביום טוב האט מען פריער גערעדט וועגן שיקן עסן, אבער בגדים איז מער קל. ווייל בגדים איז דא, דא גייט מען רעדן וועגן שיקן בגדים ביום טוב, וויבאלד אז ס'איז דא א גרעסערע צורך יום טוב אין שיקן און בגדים מען נוצט עס ממש אזוי, איז משלחין כלים קען מען שיקן בגדים ביום טוב, תפור בין תפורים בין שאינם תפורים, אפילו ס'איז נישט צוגענעט, די גמרא גייט רעדן וואס מען קען טון מיט דעם ואף על פי שיש בהם כלאיים, בתנאי אז והן לצורך המויד, ס'איז דא עפעס א צורך פאר די מויד, מ'וועט זען אין די גמרא וואס, מעג מען עס. אבל לא סנדל המסומר, סנדל המסומר איז א סנדל פון עץ וואס האט א ציפוי פון האר, אבער פון אונטן איז דא מסמרות קבועות בו וואס די חכמים האבן געמאכט א איסור אז מען טאר עס נישט גיין בשבת וביום טוב, עס איז געווען א מעשה וואס נעבעך אסאך זענען געהארגעט געווארן, ס'איז געווען א בלבול הדעת און מענטשן זענען געגאנגען מיט דער שוך און מענטשן זענען געהארגעט געווארן, געמאכט א א תקנה אז אז מען גייט נישט מיט דער שוך שבת ויום טוב, קען איך דאס נישט נוצן יום טוב טאר מען דאס נישט שיקן, און מ'וועט באלד זען אז ס'איז מער חמור צוליב נאך א סיבה, ולא מנעל שאינו תפור, מנעל שאינו תפור איז בכלל נישט ראוי אויף גארנישט. רבי יהודה אומר אף לא מנעל לבן מפני שצריך אומן, ס'זענען אזעלכע סארט פלעצער וואס מענטשן גייען נישט מיט ווייסע שיך, און מ'דארף האבן א אומן כדי ער זאל עס פארבן, מ'קען עס נישט טראגן ביום טוב, איז קען מען נישט שיקן קיין מנעל לבן אויך נישט, זה הכלל כל שנהנין בו, יעדע זאך וואס מ'קען עס מ'קען הנאה האבן פון עפעס הנאה ביום טוב משלחין אותו, אזוי דארף מען זאגן, נישט כל שנהנין בו ביום טוב, נאר מ'דארף זינגען אזוי, כל שנהנין בו ביום טוב משלחין אותו, אין די גמרא דף ט"ו וועלן מיר זען פארוואס מ'דארף אזוי זאגן. זאגט די גמרא, בשלמא תפורין, מ'רעדט וועגן בגדים, מ'קען שיקן תפורים ושאינם תפורים, מילא תפורים פרעגט די גמרא, חזו למלבוש, ווייל מ'קען עס נוצן פשוט צו טראגן אוודאי, איז אוודאי מעג מען עס נוצן שיקן ביום טוב, אבער שאינם תפורים, איז די גמרא זאגט שאינם תפורים נמי, וואס קען מען טון חזו לכסויי, מ'קען זיך צודעקן מיט דעם, אלא כלאיים למאי חזו, מ'טאר זיך אוודאי נישט צודעקן מיט דעם אויך נישט, שטייט דאך לא יעלה עליך, איז דאס איז מ'טאר נישט ארויפלייגן אויף זיך באופן וואס איז דא הנאת לבישה. איז וואס קען ער טון מיט כלאיים? וכי תימא חזו למימר אתותיה, אויב דו וועסט זאגן אז ער קען עס לייגן אונטער זיך זיך אוועקזעצן אויף דעם, והתניא לא יעלה עליך. אבל אתה יכול להציעו תחתיך, דאס הייסט מדאורייתא מעג מען עס לייגן אונטער זיך, אבל אמרו חכמים אסור לעשות כן שמא תכרוך לו נימה על בשרו, אפשר וועט עס יא ארויפגיין באופן של העלאה, דאס מיינט אזוי, די יסודות פון כלאיים, מען מעג זיצן אויף דעם מדאורייתא, ווייל מדאורייתא איז נאר אויב ס'איז לבישה ממש, וואס הייסט לא תלבש, ס'ווערט נתרבה לא יעלה עליך, עס גייט ארויף אויף דיר אפילו נישט בדרך של לבישה ממש, אבער ס'איז על גביו פון די מענטשן, ס'דעקט צו די מענטשן, איז עס אסור מדאורייתא. מ'וועט באלד זען נאך א פרט, אבער דאס איז איין זאך. איז באופן וואס איז נישט אויף אים נאר גראדע ער זיצט אויף דעם איז נישט אסור מדאורייתא. נאר ס'איז אסור מדרבנן שמא תכרוך לו נימה על בשרו, אפשר איינע פון די נימות וועט ארויפגיין אויף אים באופן של העלאה, וואס דעמאלט וועט עס זיין אסור מדאורייתא. איז דאס איז איין זאך. איז רש"י איז מוסיף, ס'איז א יסודישע רש"י אין כלאיים, דער רש"י דא שמא תכרוך לו נימה. רש"י האט געהאט, חוץ פון די צורה ווי אזוי ס'איז אויף די מענטשן, צו פון אונטן צו פון אויבן, וואס דאס האט מען שוין אויסגעהערט, איז דא נאך א הלכה, אז מ'איז קיינמאל נישט עובר אויף כלאיים מדאורייתא, נאר אויב ער האט הנאה פון דער לבישה. אזוי לערנט מען ארויס פון די פסוקים, מסכת יבמות, חוץ, ס'דארף זיין אז דו האסט עפעס הנאה, נישט נאר ס'איז גראדע דא אויף דיר. רש"י געהאט, וואס הייסט הנאת לבישה? אדער לאמיר זאגן ס'ווארעמט אים אן, אדער ס'איז אים מגין מפני השמש אדער מפני הגשמים, הנאה פון א לבישה. רש"י געהאט, דו זאגסט אזוי, מ'טאר נישט זיצן אויף דעם, הגם אז זיצן איז נישט קיין פראבלעם, אבער שמא תכרוך לו נימה על בשרו. פרעגט זיך די קשיא, איין האר, איין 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 פאדעם וועט ארויפגיין אויף אים, וועט דאך נישט האבן קיין הנאת לבישה, וועט ווייטער נישט זיין קיין איסור מדאורייתא. די רבנן האבן געזאגט שמא תכרוך לו נימה אבער די נימה איז נישט קיין בעיה. ענטפערט רש"י אז ס'קען זיין צוויי תשובות, איין תשובה קען זיין אז ס'איז געווען דא נימים גדולים וגסים כגון של גלופקרין ומחממת במקומו, יא, ס'וועט מאכן אזא הנאת לבישה, די פאדעם איז גענוג גרויס און שטארק אז ס'קען אים מחמם זיין במקומו, דאס איז איין תשובה, אי נמי קען זיין מ'רעדט וועגן אפילו א קליינע נימה, נאר א חידוש דין, אויב דער נימה איז גייט ארויף אויף אים און דאס איז די צורה פון לבישה, איז דעמאלטס אפילו די הנאה קומט נאר פון אונטן ווייל ער זיצט אויף דעם, איז דא דא א לבישה מיט א הנאה. ס'איז א חידוש פון רש"י. ס'דארף נישט זיין אז ס'איז דא א א לבישה וואס דארטן וואו די לבישה איז דארטן איז די הנאה. ס'קען זיין לבישה פון אויבן און הנאה פון אונטן. דאס איז אויך אויך א כלאיים. דאס איז צו מסביר זיין די ווערטער אז זה לא יעלה עליך, אבל חכמים האבן גע'אסר'ט צו זיצן שמא תכרוך לו נימה על בשרו וועט עובר זיין אויף דאורייתא. די גמרא מיינט צו זאגן מיט דעם איז אויב אזוי קענען נישט נוצן כלאיים אפילו צו זיצן אויף דעם, וכי תימא דמפסיק מידי וביני וביני, און אפילו מ'וועט זאגן אז ס'איז דא עפעס וואס איז מפסיק בינתיים און ער זיצט נישט ממש אויף דעם קען ער עס נוצן צו זיצן מיט לאמיר זאגן עפעס א הפסק און דאס וועט ער נוצן אז ס'זאל זיין אונטער די זאך וואס ער זיצט, עפעס האט עפעס הנאה, כ'ווייס וואס האט ער פון דעם, ס'מאכט העכער. דאס טאר מען אויך נישט. אמר רבי שמעון בן פזי אמר רבי יהושע בן לוי אמר רבי יוסי בן שאול אמר רבי משום קלא כריתא דבירושלים אפילו עשר מצעות זו על גב זו וכלאים תחתיהם אסור לישון עליהם. מדרבנן האט מען געזאגט אז מיר האבן מורא מיר זענען חושש אפילו אויף אזא סארט אופן טאר מען נישט אפילו ס'איז דא א הפסק אפשר דאך וועט זיין תכרוך נימה ס'איז א אנדערע סיבה אבער סוף כל סוף ס'איז אסור מדרבנן אפילו אזא סארט אופן, איז די שאלה ווי קען מען עס שיקן ביום טוב, וואס האט יענער פון דעם? אלא פירט די גמרא אויס בווילון, מ'קען מאכן פון דעם א וילון, האט ער נישט קיין הנאה פון דעם, וואס איז די פראבלעם? קען איך שיקן ביום טוב זאל ער האבן א וילון ביום טוב, א פארהאנג. זאגט די גמרא, והאמר עולא מפני מה אמרו וילון טמא, עולא האט געזאגט אז וילון איז מקבל טומאה, די שורה האט אסאך אסאך אין זיך, וילון איז מקבל טומאה, הגם אז א וילון קען נישט מקבל זיין טומאה, ווייל לכאורה וואלט עס געדארפט זיין דומה צו מחיצת הבית, און מחיצת הבית קען נישט מקבל זיין טומאה, זאגט דער חזון איש אז מחיצת הבית זענען מחובר לקרקע דאס איז נישט מקבל טומאה מדאורייתא. די וילון אויב ער וואלט געהייסן מחובר לקרקע באמת וואלט עס אויך נישט געווען אזא מציאות אז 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 ס'איז מקבל טומאה, נאר א וילון איז נישט מחובר לקרקע באמת, ווייל ס'הענגט אויף אזעלכע. אזעלכע אייזענעס אזעלכע, עס הייסט נישט מחובר לקרקע באמת, אבער עס איז דומה למחיצת הבית, וואלט עס נישט געדארפט זיין אז עס איז נישט מקבל טומאה, וויבאלד אז עס איז ממש, ס'וואלט געדארפט זיין אזוי ווי אזוי ווי מחיצת הבית, רש"י'ס לשון איז ולא עשאוהו כאחד ממחיצות הבית, ס'וואלט געדארפט זיין אז עס איז נישט מקבל קיין טומאה, אבער פארוואס האבן די חכמים ארויפגעלייגט אויף דעם א טומאה? מפני שהשמש מתחמם כנגדו. וויבאלד די שמש נוצט זיך אמאל אז מתעטף בשוליו איז דא א תורת כלי אויף דעם און ווייל ס'האט א תורת כלי איז עס מקבל טומאה. ס'הייסט אזוי נאכאמאל, מדאורייתא איז דאס נישט מקבל קיין טומאה, נאר מדרבנן וואלט עס ווייטער נישט געדארפט, ס'הייסט מדאורייתא איז דאס נישט מקבל קיין טומאה. וויבאלד אז ס'איז נישט מחובר לקרקע קען עס נישט מקבל, מדאורייתא וואלט עס יא געדארפט מקבל זיין טומאה, אנטשולדיגט, מדאורייתא וואלט עס יא מקבל געווען, ס'וואלט געקענט מקבל זיין טומאה, אבער ס'איז אזוי דומה למחיצת הבית אז ס'וואלט געדארפט זיין אז ס'האט נישט קיין תורת כלי, ס'האט נישט קיין תורת כלי אויף זיך, ס'האט נישט קיין סיבה אז ס'זאל אז ס'זאל מקבל זיין טומאה, אבער די חכמים האבן ארויפגעלייגט א טומאה אויף דעם וויבאלד אז ס'האט א תורת כלי אויף איין זאך, האבן ארויפגעלייגט א טומאה, ס'האט א תורת כלי וויבאלד אז ס'איז אז אז ס'איז א משמש זיך מתעטף מיט דעם. תוספות רעדט ארום אז די פרוכת האט מען דאך יא געקענט מקבל זיין טומאה מדאורייתא, און די פרוכת האט נישט געהאט די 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 מעלה, ווייל די שמש אוודאי האט זיך נישט מתעטף געווען, איז יא דא א מציאות ס'זאל מקבל זיין טומאה מדאורייתא. אבער על כל פנים, לאמיר צוריק גיין צו די גמרא, דא איז געשטאנען אז די שמש אסאך מאל נוצט עס להתחמם כנגדו, האבן די חכמים עס געגעבן א תורת כלי, פרעגט זיך די שאלה, אויב ס'האט א תורת כלי, טאר מען עס נישט נוצן אויף א וילון, ווייל אפשר וועט די שמש מתחמם זיין כנגדו, און ווי קענסטו לייגן א וילון פון כלאיים און ווי מעגסטו עס שיקן ביום טוב? גייען מיר אריבער ט"ו עמוד א', זאגט די גמרא אלא בקשין, מען רעדט דא אז ס'איז געווען אזעלכע הארטע בגדים אז מען קען נישט מתחמם ווערן, איז אויף דעם מעג מען זיצן, וכי הא דאמר רב הונא בריה דרב יהושע, האי נמטא גמדא דנרש, דאס איז א הארטע בגד, דנרש איז א נאמען פון א פלאץ, שריא מען מעג זיצן אויף דעם, וויבאלד ס'איז בכלל נישט מחמם, אויף דעם רעדט די גמרא. מ'וועט אפשטעלן דא.